Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, bini Kepala Menteri Sarawak Puan Sri Dato Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang nemuai ngagai Masjid Al-Kamin Sibu kemari. Penemuai iya maya nya ngembuan tuju ngabas pengawa ngaga projek ngemanahka Masjid Al-Kadim ke udah bisi kenyau 160 taun lalu sebagi ari masjid pemadu lama di Sarawak. Projek ngemanahka Masjid Al-Kadim disadang tembu bulan puasa taun tu. Nangkan ke nya, Puan Sri Dato Amar Juman Ani ngulu program nyuapka pemeri maksa kes ngagai 1,000 iku orang gawa perintah ungkup B40 ba zon utara tengah enggau selatan di RH Hotel Sibu. Ba pengawa ke sebaka, Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyuapka pemeri sepenyampau RM100,000 ungkup tabung maksa kes dikena ngaga projek renggat 2 maksa kes PBT ti diatur Biro Pengelantang Pendiau enggau Rama Maksak Raban Indu Negeri Sarawak. Berebak gau nya, pengawa nyuapka voucher duit belak dipenyadika Dato' Amar Juman Ani ke mega penyanding penemu Maksak Raban Indu Negeri ngagai 7 iku HRO ngarika 75 staf PBT Negeri ba zon tengah. Dulu hari nya, ia udah nemuai ngagai Sekolah Primary SK Abang Ali di Sibu sereta medak gaya pendiau bangunan upis 2 ringkat ke baru tembu digaga. Projek ngagak bangunan tu berungkus 3.5 juta kelimpah belanja 2.5 juta ringgit udah disuak ke hari Perintah Sarawak ungkup sekolahnya. Berita udah tu, Menteri Kanan Kerja Raya Kemegak Kaban Parlimen Petra Jaya Datuk Seri Fadillah Yusof udah berjadi ke pengawak nyuak Geran Khas Fizikal ngagai Chairman Surau bak kandang Kongsi Negeri Dun Sato kemari. Seberau tu Datuk Seri Fadillah belak bersembiang bak Surau Darul Karar, Kampung Temedak. Antara surau kenerima Geran Khas Fizikal ianya Surau Darul Karar, Surau Badar Sah, Surau Al-Amin, Surau Darul Ihsan, Surau Nurul Islam enggau Surau Darul Uyun. Berita di Asajaya, Komiti Parti Kunsi Negeri Dun Asajaya udah ngatur program Makai Selamat enggau Appreciation Nyerumbak Pengujur Gabungan Parti Sarawak GPS maya pengawak Pilih Besar Negeri ke-12 PRN Sarawak tu tadi di Kompleks Sukan Asajaya kemari. Maya berjaku bak programnya Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Kemega Adun Asajaya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah nyemetak madah kelimpah ngemerat ke pengelantang hidup rakyat GPS megak dekat maik pemansang bak genturung pendiau serta negeri. Selepas pilihan raya, kita ketepikan apa-apa perbalahan, kita maju ke hadapan dan mengatur agenda dan juga perancangan kita untuk memajukan kawasan, untuk memajukan kampung kita dan untuk memajukan negeri kita. Harapan saya kepada warga di kawasan Asajaya ini adalah untuk sentiasa menguatkan keupayaan kita agar kita akan terus dapat meningkatkan lagi ekonomi kita, kita dapat meneruskan perjuangan untuk membangunkan anak-anak kita selari dengan arus yang berlaku dalam dunia pada masa ini. Akibat berita di Asajaya, Datuk Seri Abdul Karim Kemegak Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Madah, orang gawak ke parti GPS dia tu mesti nyikap diri serta nyeriniah strategi maya pengawak berpilih besar ke-15 PRU 15 udah tu ilak ketegal ngira pengundi berumur 18 tahun berengkah tau ngundi bulan tu. Pihak megak Datuk Seri Abdul Karim madah ke perkara tu endang berguna benar lebih berarti ke raban nembiak berumur 18 tahun udah dikemendar ke ngundi. Pada masa ini jiwa anak muda ni tidak begitu minat kepada politik, tidak begitu minat, tapi mereka mendampingi dan ikut sama apa-apa aktiviti yang kita adakan. Dan selalunya anak-anak muda ini aktiviti mereka menjurus kepada sokan, menjurus kepada e-sport, games. Dan kita lah aturkan program-program tersebut dan dalam pada masa yang sama kita berniat untuk merapatkan mereka supaya mereka lebih mengetahui dan lebih menunjuk minat kepada bagaimana. sesebuah kerajaan, bagaimana satu-satu kawasan ditadbir. Kelimpah ari nya, Kaban Parlimen Kota Samarahan Rubiah Wang mega madahka orang gawa ke parti udah nyikap diri betapi enggau PRU ke-15 ke deka datai kelimpah nyediaka diri enda ngira jam lebuh nyadi chalun GPS. PRU ni awal ke akhir ke GPS tetap bersedia. Tetap bersedia. Dan pada pandangan saya dan saya amat bersemangat sekali ya bila melihat kemenangan kita dalam PRN yang lepas. Kalau diadakan PRU dalam tempoh yang dekat, kita tak ada masalah. Tentera kita ready ya, ready untuk diaktifkan dan momentum rakyat Sarawak pun masih dalam, orang kata, dalam peak yang tinggi lah untuk memastikan kerajaan di Sarawak tu masih di bawah GPS dan boleh membantu membentuk negara dalam PRU yang akan datang. Berita udah tu, Gerumpung Ukai Dikuasa Perintah NGO nyok ke pemeri ngagai Gerumpung Pengelantang Pendiau. Nyengkaum di Miri Home for Aged Care Center, nyerumbak pengerami Tahun Baru Cina ke dekat diintu endak lama lagi. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin, madah mayuh pemeri udah diterima nyengkaum barang pemakai, angpau, kereban gari enggau kebukai. Ini adalah satu tanda yang baik menunjukkan bahawa kita ada masyarakat penyayang dan yang kita lihat juga orang muda juga, mereka juga datang sini menyumbang. Ini adalah sangat baik sekali ya, kerana orang muda pun tidak lupa kepada warga emas ini. Ya, inilah yang kita ingin menggalakkan. Ya, kita mahu Sarawak, iaitu Sarawak sebagai keluarga Sarawakku sayang. Datuk Sri Lee madah munyinya maya diranda pemberitas pengudah berjadi ke program aktiviti Nintiang Tahun Miri Life Care Society berserimbai enggau program nyambut Tahun Baru Cina di Miri Home for Aged Care Center kemari. Ba program kesebaka Datuk Sri Lee nyuak ke Ang Pau enggau pemeri kebukai ngagai 23 iku orang tuai ba Miri Home for Aged Care Center. Nak tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sini lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaum berapa ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Thank you.